Assalamualaikum. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim. Al-istighfar. Qala Ibnu Umar radhiyallahu ta'ala anhu fil istighfar. Fi istighfari sallallahu alaihi wasallam fi majlisil wahid. Akhrajahu Abu Dawud wa Tirmidzi an Ibnu Umar radhiyallahu ta'ala anhu qala in kunna la na'addu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fil majlisil wahid mi'ata marrah. Rabbi ighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Ma qalahu sallallahu alaihi wasallam li Hudzaifah radhiyallahu ta'ala anhu hina ishtaka ilaihi hiddata lisanihi. Akhrajahu Nu'aym fil Hilyah an Hudzaifah radhiyallahu ta'ala anhu qala shakawtu ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam daraba lisani faqala ayna anta min al-istighfar inni la astaghfirullah azza wa jalla kulla yawmin mi'ata marrah. Wa akhrajahu Ibnu Abi Shaybah an Hudzaifah mithlahu kama fil Kanz. Qalu sallallahu alaihi wasallam fil istighfar 70 marratan kulla yawm. Wa khajabu bidunya wal Baihaqi wal Asbahani an Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi masirihi faqala astaghfirullah fastaghfarna faqala atimmuha 70 marrah yani fatmamnaha faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma min 'abdin wala amatin yastaghfirullah fi yawmin 70 marrah illa ghafarallahu lahu 700 dhanbin faqad khaba 'abdun aw amatun amila fi yamin wa lailatin akthara min 700 dhanbin kada fi targhib. Qissat Ali radhiyallahu ta'ala ma'ahu sallallahu alaihi wasallam fi istighfarihi wa dhikrihi fi janibil harrah wa hajatna Abi Shaybah wa Ibn Mani' wa sahha an Ali ibn Rabi'ah qala hamalani Ali radhiyallahu ta'ala khalfahu thumma sara bi ila janibil harrah thumma rafa'a rasahu ila as-sama' faqala Allahumma ighfir li dhunubi innahu la yaghfiru dhunuba ahadun ghairuk. Thumma tafata ilayya fadhahika faqultu ya amiral mu'minin istaghfaruka rabbak wa tifatuka ilayya tadhak. Faqala hamalani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khalfahu thumma sara bi ila janibil harrah thumma rafa'a ra'sahu ila as-sama' faqala Allahumma ighfir li dhunubi fa innahu la yaghfiru dhunuba ahadun ghairuk. Thumma tafata ilayya fadhahika faqultu ya Rasulullah istaghfaruk rabbak wa tifatuka ilayya tadhak. Qala dhahiktu lidhihki rabbi li'abdihi annahu ya'lamu annahu la yaghfiru dhunuba ahadun ghairuh. Kala fil Kanz. Dalam bab ini Ibnu Yusuf rahimahullah tambah satu bab istighfar. Perkataannya Ibnu Umar radhiyallahu ta'ala dalam istighfarnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam satu majelis. Telah meriwayatkan Ibnu Umar radhiyallahu ta'ala beliau berkata, aku bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam satu majelis dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beristighfar 100 kali. Rabbi ighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Nabi mengulang-ulang 100 kali. Rabbi ighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Wahai Tuhanku, ampunilah aku dan aku bertobat dan ampunilah tobatku, sesungguhnya Engkau Maha penerima tobat dan Maha penyayang.
apa yang dikatakan Rasulullah SAW kepada Hudzaifah radhiyallahu anhu ketika Hudzaifah radhiyallahu anhu mengadukan keadaan lisannya. Telah meriwayatkan Hudzaifah radhiyallahu anhu telah berkata, aku telah mengadukan keadaan lisanku yang keras, yang kasar. Maka Rasulullah SAW bersabda, mana istighfar? Di manakah istighfar? Sungguhnya aku, kata Nabi, aku beristighfar pada Allah Azza wa Jalla setiap hari 100 kali. Perkataannya Rasulullah SAW dalam istighfar 70 kali setiap hari. 70 kali setiap hari. Telah meriwayatkan Anas bin Malik radhiyallahu anhu beliau berkata, adanya Rasulullah SAW dalam satu perjalanannya beliau berkata, kalian beristighfarlah kepada Allah, maka kalian pun beristighfar. Maka Nabi SAW bersabda, sempurnakanlah istighfar kalian sampai 70 kali. Maka kalian pun menyempurnakannya istighfar kami. Maka Rasulullah SAW bersabda, tidaklah ada seorang hamba ataupun seorang hamba perempuan, laki-laki maupun wanita, dia beristighfar pada Allah Subhanahu wa taala, minta ampun pada Allah Taala satu hari 70 kali, kecuali Allah telah akan ampunkan dosa dia walaupun dosanya ada 700 dosa. Maka tidak ada seorang hamba. Maka Rasulullah SAW melanjutkan, maka celakalah seorang hamba, baik laki-laki maupun perempuan, dalam satu hari dia tidak beristighfar 70 kali. Tidak ada namanya manusia tidak punya dosa, tidak ada. Dan ulama pun ada dosanya juga. Maka celakalah, kata Nabi, celakalah, rugilah orang yang tidak mau istighfar. Kisahnya Ali radhiyallahu anhu bersama Rasulullah SAW dalam istighfarnya Nabi dan tersenyumnya Nabi. Diriwayatkan daripada Ali bin Rabi'ah beliau berkata, aku bersama Ali radhiyallahu anhu, di belakang beliau aku duduk. Kemudian beliau mendekatkan aku di belakangnya. Kemudian beliau mengangkat kepalanya ke langit dan berkata, Allahumma ighfirli dzunubi, wahai Allah ampunilah dosaku. Innahu la yaghfiru dzunuba ahadun ghairuk, sungguhnya tidak ada seorang pun yang mengampuni dosa selain Engkau. Kemudian dia menoleh padaku dan tersenyum padaku. Maka aku bertanya, wahai Amirul Mukminin, kamu beristighfar pada Tuhan kamu dan kamu menoleh pada aku dan kamu kemudian tertawa. Maka Ali radhiyallahu anhu berkata, suatu ketika Rasulullah SAW membawa aku, menundukkan aku di belakangnya. Kemudian Nabi SAW mengangkat kepalanya ke langit dan berkata, Allahumma ighfirli dzunubi fa innahu la yaghfiru dzunuba ahadun ghairuk. Kemudian Rasulullah SAW menoleh padaku dan beliau tersenyum. Maka aku bertanya, ya Rasulullah, engkau beristighfar pada Tuhan kamu dan kemudian engkau menoleh padaku dan tersenyum padaku. Maka Nabi SAW bersabda, aku tersenyum, aku tertawa karena tertawanya Tuhanku. Tuhanku tertawa dikarenakan rasa kagumnya Tuhanku kepada hambanya, yang mana dia mengetahui bahwa Allah Subhanahu wa taala, bahwasanya tidak ada yang mengampuni dosa kecuali Allah Subhanahu wa taala. Istighfar sekurang-kurangnya 70 kali setiap hari. Maka setiap hari pagi dan petang kita istiqomah 100, pagi 100, sore 100. Maka Rasulullah SAW beliau istighfar
Bukan dikarenakan apa? Bukan dikarenakan dosa-dosa yang banyak kepada Rasulullah SAW. Yang pertama ini untuk memberikan pelajaran pada umat, supaya umat senantiasa beristighfar minta ampun pada Allah. Yang kedua, derajat Rasulullah SAW ini setiap hari meningkat dan meningkat. Maka setiap meningkat derajat Nabi SAW, maka beliau melihat kekurangan-kekurangan beliau sendiri. Maka istighfar lagi. Maka orang tua kita juga Syekh Abdul Wahab damat barakatuh senantiasa dalam bayangan menyampaikan istighfar, perbanyak istighfar sekurang-kurangnya 300 kali. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Setiap hari 300 kali. Kenapa? Karena kita sudah buat suatu kezaliman besar. Suatu ketika bulan Syawal kalau nggak salah, Kedutaan Besar Indonesia datang suratnya kepada Bayi Wahab, masuk kamar beliau. Maka disambut kedatangannya oleh Bayi Wahab, sampaikan fadilah silaturahim. Maka dia pun tamu menyampaikan rasa gembiranya, kemudian sampaikan sambutan pakai mutarjim dari santri, ditarjim bahasa Urdu dari bahasa Indonesia ke bahasa Urdu. Ketika sampai pada perkataan kami selaku orang Indonesia, maka kata Bayi Wahab, Neng, tum Indonesia walaihi, tum huzur sallallahu alaihi wasallam ummati. Kamu ini bukan orang Indonesia, kamu ini umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian sambutan lagi, keliru lagi, kami selaku orang Indonesia. Ditegur lagi sama Bayi Wahab, sambutan lagi, keliru lagi. Kata Bayi Wahab, tobat kamu tobat. Tum Indonesia walaihi, tum huzur sallallahu alaihi wasallam ummati. Hadirin Allah Subhanahu wa taala. Sekarang kesalahan kita yang terbesar apa? Kita tidak merasa sebagai umatnya Rasulullah SAW. Kerja Nabi merasa bukan kerja kita. Ini kerja Nabi, ini kerja kita. Maka dosa yang terbesar, kezaliman terbesar apabila kita tidak merasa kerja Nabi sebagai kerja kita. Maka Bayi Wahab ketika jemaah-jemaah Indonesia, orang-orang foreign luar negeri mau pulang ke negaranya masing-masing ditanya, kamu taskil sini berapa lama? Apa yang kamu dapatkan di sini? Maka jawabannya bermacam-macam. Kata Bayi Wahab akhirnya beliau katakan, kamu pulang dari sini dalam perasaan sebagai umatnya Rasulullah SAW. Kerja Nabi sebagai kerja kalian, tanggung jawab Nabi sebagai tanggung jawab kalian. Hadirin Allah Subhanahu wa taala, inilah umat Allah telah muliakan dengan kerja. Suatu ketika dalam juru Quran Nasati, dia orang-orang lama di Pakistan, maka dibuat 2 kali juru Pakistan Selatan, Pakistan Utara, saking banyaknya. Maka di antara 2 juru ini, 2 istimewa ini ada musyawarah. Maka semua surah-surah kumpul semua. Maka disampaikan keperluan-keperluan takaza-takaza dunia. Sebagian katakan, surah-surah di sana katakan ini dari Indonesia, minta jemaah tunarungu 1,5 juta. Di sana ada orang tunarungu, di Indonesia 1,5 juta orang. Perlu dikirim jemaah. Maka kata Bayi Wahab, bagaimana? Maka yang dikira oleh surah-surah sekitar sana, dikira mereka Bayi Wahab ini bagaimana itu siapa yang akan menyambut takaza ini? Maka kata orang Gujarawala, satu kota di sana, ya kami dari Gujarawala, insyaallah menyiapkan 1 jemaah ke Indonesia. Maka kata Bayi Wahab, usap kocor. Kata Bayi Wahab, tinggalkan semua itu. Takaza itu semua tinggalkan. Maka semua terkejut. Maksudnya apa yang Bayi Wahab? Kata Bayi Wahab, yang sekarang kita pikirkan, ini sekarang yang di Majma ini, yang di Medan Istimewa ini, bagaimana kita pikirkan mereka yang keluar 4 bulan 40 hari, mereka semua tidak merasa sebagai pedagang, tidak merasa sebagai petani, sebagai guru.
tapi mereka merasa sebagai umatnya Rasulullah SAW. Sekarang mereka keluar 4 bulan 40 hari tapi merasa sebagai pegawai negeri, merasa sebagai pedagang, petani dan macam-macam. Tidak merasa sebagai umatnya Rasulullah SAW. Apabila seorang sudah menjadikan berperasaan sebagai umatnya Rasulullah SAW, maka dia menjadikan dakwah maksud hidup. Maksudnya apa dakwah maksud hidup? Kata Muhammad Abdurrahman Damat Barakatuhu, orang menjadikan dakwah maksud hidup apabila ada 2 takaza agama di hadapan. Ada 2 takaza di hadapan. Pertama takaza agama, yang kedua takaza dunia. Apabila dia mendahulukan takaza agama daripada takaza dunia, itulah orang yang menjadikan dakwah maksud hidup. Maka hanya Allah SWT, Allah telah muliakan kita dengan satu nisbat umat Rasulullah SAW. Maka bagaimana siang-siang kita sebagaimana siang-siangnya Rasulullah SAW dan para sahabat, malam-malamnya hanya malam-malamnya Rasulullah SAW dan para sahabat. Malam-malam mereka disebut dengan 4 amalan: salat panjang-panjang, tilawat panjang-panjang, zikir panjang-panjang, doa untuk umat disertai tangisan panjang-panjang. Maka sampai saja insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Allahumma arham ummat habibi. Allahumma arham ummat habibi. Allahumma arham ummat habibi. Allahumma hdina wa hdina sabila wa jalna sabaran wa jalna. Allahumma ruddana ruddal muslimin ila dinika ruddan. Allahumma farijil hamma 'anil mahmumin wa nafsil karba'il makrubin wa shfi mardana maradul muslimin. Hasbunallahu liman hammana, hasbunallahu liman a'adana, hasbunallahu liman makarabina, hasbunallahu liman hasadana, hasbunallahu liman khalqana, hasbunallahu liman wakil, ni'mal mawla wa ni'mal nasir. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah.